Helo, Mr Mathias fan, ac heddi fi'n mynd i ddangos chi sut i greu siart Gantt. A chi'n siŵr yn gofyn pa mae angen i fi greu siart Gantt? Wel, yn gwaith blwyddyn 10 ac 11, mae angen trefnu ein gwaith a trefnu ein amser. Ac un o'r tools yn gallu defnyddio ar gyfer wneud hyn yw siart Gantt. Fe chi'n cymryd problem mawr, torri fel lan i'r tasgau a wedyn penodi amser ar gyfer pob tasg. So, mlaen â ni. Fan hyn mae gyda fi dudalen o Google Sheets. Chi'n gallu gwneud hwn gyda Excel hefyd, ond dwi yn gwneud ar Google Sheets ar hyn o bryd. So, peth cyntaf dwi wedi gwneud, dwi wedi ysgrifennu'r label fan hyn, Siart Gantt gwefan tutorial. Nawr, cofiwch, os chi'n gwneud hwn ar gyfer rhywbeth arall, byddwch chi'n defnyddio rhywbeth arall fan hyn. Nawr, peth cyntaf dwi'n mynd i roi lawr, dwi'n mynd i roi y tasg cyfan, dyddiad dechrau a dyddiad gorffen. Nawr, fe ddylech chi gwybod pa mor hir mae tasg yn mynd i cymryd. Ydy yn mynd i cymryd wythnos, 5 wythnos, beth bynnag. So, gyfer fan hyn, dwi'n mynd i rhoi falle lawr y dyddiad heddiw. A dyddiad heddiw yw'r 10 o'r trydydd 2019. Nawr, falle mae'n mynd i cymryd fi, dwi ddim yn gwybod, fi'n jyst mynd i edrych ar yr cloc. Mae'n cymryd fi lan falle i'r mis Ebrill, falle 9fed, so fi'n rhoi 9fed lawr fan hyn. So 9fed o Ebrill lan fan hyn. Nawr, ond mae angen chi ysgrifennu lawr beth yw'r tasgau yn union. So, os ych chi'n edrych ar y gwaith fan hyn, chi'n gweld tasg 1 ydy ymchwil. So, beth gallwn ni wneud nawr? Just teipio mewn ymchwil mewn i fawr i wneud e, dwi'n meddwl. Nawr, os ych chi eisiau gwneud hwn bach yn fwy, gallech chi just clicio fan hyn a symud e, a dyna ni'r tasgau i gyd. Nawr, beth ni'n mynd i gwneud nawr yw teipio lan fan hyn, pryd fyddwn ni'n dechrau a gorffen pob peth. So, yr ymchwil. Nawr, ni'n mynd i wneud yr ymchwil y gwers cyntaf hyn fan hyn. So, ni'n mynd i ysgrifennu ymchwil mewn fan hyn. Ac wedyn ni'n mynd i gorffen yr ymchwil y dyddiad hyn hefyd. So, na gyd ni'n mynd i gwneud wedyn yw copio hwn ac wedyn gallwn ni glicio fe mewn i fan hyn. Nawr, y cam nesaf. Mae hwn i gyd lawr gyda fi. A beth dwi'n gallu gwneud, wneud yn siŵr dwi yn fformatio fe fel amser. So, wedyn, beth ni'n mynd i gwneud, i hela fe edrych neis, falle gallwn ni mynd i fformato, gallwn ni mynd i align, a gallwn ni mynd i align right. Dwi'n nhw gyd yn edrych yn un peth wedyn. Right, y nesaf mae angen i ni wneud wedyn ydy rhoi mewn y dyddiadau i gyd. Nawr, mae rhai o'r dyddiadau mewn gyda ni, so beth gallai i wneud yw just clico ar y dyddiadau. So, dyna'r dyddiad cyntaf. Wedyn, gallai clicio fan hyn y dyddiad nesaf, so 21. Wedyn, gallai clicio fan hyn y dyddiad nesaf. Chi'n gallu gweld, fi jyst yn cymryd y dyddiadau o fan hyn, So dwi ddim yn gyffwrdd meddwl gormod. A wedyn, ni'n clicio fan hyn, 9fed. A wedyn ni'n clicio fan hyn, yr un ola, fan hyn. Actually, yr ail y pedwerydd mae angen i fod fan hyn. Ac wedyn fan hyn ydy y dyddiad ola, sef 9fed. Nawr, chi'n gweld fan hyn bod y dyddiad ddim yn quite yn edrych yn iawn. Ac os dwi eisiau troi'r dyddiad, dwi'n gallu just clic y bwtwm, clicio arno fe, wedyn mynd lan i format, wedyn fi'n gallu mynd i text rotation a dewis rotate up. Mae'n rhaid fan hyn. Nawr, chi'n gweld, dyw hwnna ddim yr un maint o gwbl, so beth fi'n gallu gwneud ydy just wneud yr un maint. A beth mae angen chi'n gwneud nawr yw lliwio gwbl mewn. So mae tasg cyntaf hyn, mae'n cymryd yr amser i gyd, so fi'n jyst yn lliw mynd fan hyn, a wedyn byddai'n mynd
ac lliwio fe mewn. So, os ni'n gallu mynd i fformat, ydy yn mynd i rhoi y ffil i fi fan hyn nawr. Oce, fan hyn, chi'n gweld fill colour. So, fi'n llenwi hwnna i gyd mewn. So, chi'n gweld nawr, 13, fydd hwnna yn cael ei wneud ar yr 13. So, lle clicio fan hyn, a lle lliwio mewn. 21, mae hwnna'n mynd i cymryd, so lle i mynd fan hyn, a lliwio fe mewn. Wedyn, 28 i'r ola, oce, creu dudalen. So, gallwn ni clicio fan hyn. Wedyn, tiwtor 9 i'r ailfed. So, ailfed i'r ailfed. So, basically, fan hyn mae hwn i fod. Ni ei camgymeriad bach. Chi gweld, fi jyst yn lliwio fe gyd mewn. Mae rhai pethau yn cymryd fwy o amser, mae'r pethau eraill yn cymryd bach llai o amser. Dim problem. Wedyn, beth yw'n recordio, mae hwnna'n cael ei wneud ar y 9 i gyd, a gallai jyst mynd i gyd. Nawr, chi'n gallu gweld nawr fan hyn, mae gyda fi 9 tasg, a mae gyda fi 1, 2, 3, 4, 5 gwers. A chi'n gallu gweld nawr beth sy'n cael ei gwneud ym mhob gwers. A beth cael ei wneud nawr yw just mynd fan hyn a jyst rhoi bocs o gwmpas i gyd, a mae hwnna'n mynd i just tacluso fe lan. A dyna ni, Siart Gantt syml yn defnyddio Google Sheets. Y peth pwysig yw beth yw'r tasg cyfan, a wedyn torri'r tasg cyfan lan yn rhannau. Gwybod pryd i chi'n dechrau tasg, pryd mae'n rhaid gorffen y tasg, a wedyn gallwch chi nodi lawr wedyn pryd i chi'n mynd i gwneud pob peth. Dyna ni. So, hwyl am nawr, cofiwch hoffi, cofiwch, chymod, subscribe o, ac hefyd cofiwch rhoi sylw lawr ar y gwaelod os mae gyda chi unrhyw cwestiwn o gwbl. Diolch, a hwyl am nawr.